Ils n'étaient pas venus pour faire les soldes, mais régler leurs comptes avec le gouvernement. Neige ou pas, les agriculteurs étaient là, bien décidés à continuer à mettre la pression. Une journée comme aujourd'hui, on met soit des chaussures imperméables ou des bottes. Ça résume bien la situation, puisque nos dirigeants, que ce soit nos dirigeants européens et français, nous mettent dans la mouise, dans le cambouis. Je trouve que le symbole est pas mal aujourd'hui. Benjamin Bizet est agriculteur à Faverolles, 10 ans déjà qu'il est en polyculture, mais il voit ses revenus baisser et a du mal à envisager l'avenir. On est très inquiet quand même parce que demain, on ne sait même pas comment installer des nouveaux jeunes avec des inquiétudes pareilles. Sur le renouvellement des générations agricoles, tout est en baisse. Si on ne se sort pas de salaire à la fin du mois, comment on peut vivre 4 cortèges partis des 4 coins de la ville, près de 150 tracteurs et plus de 250 agriculteurs, pas convaincus par la lettre du Premier ministre du début de semaine et sa promesse d'interdire les produits étrangers ne respectant pas nos normes sanitaires. Ça nous convainc à moitié. Tant que c'est pas signé, écrit noir sur blanc sur un décret, aujourd'hui on ne le croit plus. Il y a 2 ans, on nous avait fait des belles promesses. On a eu la loi du plomb qui est sortie, sauf qu'aujourd'hui elle n'est pas mise en application. Et sur les autres sujets, c'est la même chose. Aujourd'hui, si on n'a pas de décrets qui sont signés, pour nous c'est du vent. Pendant 2 heures, une délégation a été entendue par le préfet qui a tenu à la sortie à rencontrer le reste des manifestants. Nous, l'État, au niveau local et de manière générale, on est là pour accompagner les agriculteurs et certainement pas pour les embêter. Et à chaque fois qu'on peut trouver une solution, eh bien sûr, on le fera. Le Premier ministre s'est engagé à faire de nouvelles annonces d'ici vendredi. Des agriculteurs qui ne se laisseront pas convaincre avec des mesures au rabais.